La malemu Chakumondiizeke kuno ku BCC, mzinda wa Lilongwe, city center, museum, city center. Ayi ma guys, mungokulawitsani ndi mmene zilili kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. There's a show, memorial show. Kijengera sana na mabe. Inu mabeki bwerani pada. Ndikukumbukira malemu Chakukondizeke, bwerani mawu ndilibe, sitinate, tingoyambapa. So yeah, that's Chintengera. Yeah, so it's a very good setup. Kuno ku BICC. Mukafika, you're gonna hear the history about these two guys. These two guys were great, and it has been said.